Jumlah kematian sekian meningkek, kadang itu ang atuk tasumbe, indak gadang indak ketek, biarlah mudo maupun gaek. Bayak nan kayo maupun nan mansek, bayak nan rendah maupun nan pendek, bayak nan kurih maupun nan bulek, bayak nan putih maupun nan hitam kalik. Malaikat maui acok mendekek, sadang siai urang barangkek, kadang tigo kadang ampek, bayak jan jauh maupun nan dekek. Izin wakatu ambo seketek sekadar palape panik, jangan sampai tersinggung pulau belek, rela jamau ambo mengecek. Pada sana sadarlah diri, dek kau pasti akan mati, rajin sembahyang, jom mengaji, malaikat maut sedang mencari. Baik laki-laki maupun padusi, apa lain nan acok korupsi, rasukanlah sakit no mati. Tagak duduk, kanalah Allah, Tuhan nan wajib disambah, jauhkan diri berbuat salah, sugiro batobat kepada Allah. Sopan jo santun jo pamurah pasidakah, penyayang kauran susah, tapi ikhlas karena Allah. Imrizal Pakia Saripado, Tilatang Kamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.